Ema ida ne'ebé maka mi rai la boko, la konsidera fali maun boot Xanana ne'e ha'u la simu. Ha'u-nia tiu David Dias de'it mós sei bolu Xanana dehan maun boot. Ne'e tiu David Dias sei konsidera ninia maun. Ita ida hanesan foin-sa'e la halo buat ida, dehan fali ha'u la bolu Xanana maun boot, la bolu Xanana dehan tiu ne'e. Be ó ne'e halo loos saida? He? Ó halo saida ba rai ida-ne'e? Ne'e mak ó la konsidera ema sira hanesan ne'e. Ó ne'e halo saida ba rai ida-ne'e? Só foin been dehan katak Timor ukun-an ne'e mak ó mai fali. Timor la ukun-an karik ó halai lakon tiha ba ne'ebé ha'u la hatene. Ne'ebé ha'u hakarak ne'e konsidera. Tenke respeita ita-nia maun boot sira-ne'e. La'ós maun Xanana de'it, maun boot hotu-hotu tenke respeita. Ne'e de'it mós ami sei respeita maun seluk-seluk. Lú-Olo, Taur, Matan Ruak ami respeita. Ita-boot ne'e saida, halo loos rai, saida ba rai ida-ne'e. Ita-boot ne'e ko'alia ne'e kuidadu. Ne'e ha'u ko'alia kedas ba ita-boot. Mosu mós interpretasaun ka espekulasaun tanba uza espresaun maun boot. Karik ha'u-nia tetun, dala barak imi hatete dehan ha'u-nia tetun seidauk di'ak. Mas maun boot tuir ha'u hatene signifika irmaun mais velho, xefe. Interpretasaun no aplikasaun ba termu ida-ne'e depende ba ema ida-idak nia konsiénsia. Sé mak sai nu'udar maun boot ba balu-balu, bele la'ós maun boot ba seluk. Ha'u rasik la iha maun boot, ha'u nunka bolu Señór Xanana maun boot, ha'u nunka bolu tan tiu ka aman, lae ida. Ha'u uluk bolu kamarada, depois bolu prezidente, no ohin loron bolu Señór Primeiru-Ministru. Ha'u ba ema hotu la to'o, mas señora ida Nurima ne'e ko'alia kuidadu. Ó lalika hakilar ha'u. Ó lalika hakilar ha'u.